Tuaj ua zog tsis tau ib txhiab nyiaj li, rov qab mus tsev xwb. Nyuaj siab kawg, yuav cas thiaj mus txog tsev. Tus tom no peb tus nus Hmoob Vaj, tus tom no ces yog Hmoob Lauj, tus no hluas nkauj Hmoob Yaj. Tus no yog hluas nkauj Hmoob Yaj no. Tus no hluas nkauj Hmoob Lauj, tus tod Hmoob Yaj tua neeg thiab. Es Hmoob Muas ne? Tom pog laus.